Allora, vai, poi possiamo incontrare la rovescia? Vai, rovesciati pure Vai, domina, ti avanti, avanti Ehi, ciao a tutti ragazzi, quest'oggi, come potete vedere, ci troviamo nuovamente su Bim, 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 assieme a Nicky, ciao Nicky Ciao, bebo, bentornati su Chip&Chop Bentornati qua su Chip&Chop Allora, eravamo rimasti qua Allora, ci abbiamo pensato tantissimo, Nicky Dovremmo esserci arrivate, spieggio tutti i film impirugliati, la guarda Ok, aspetta, ok Ci siamo Allora, Nicky Allora, dovremmo fare così Salta Allora, tu devi andare sulla pedana gialla Allora, dovrebbe andare Ok, aspetta, stai Ok, vai a sinistra Ok, ok Adesso io devo portarlo a lui sopra Aspetta, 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 aspetta Aspetta, Nicky, Nicky Aspetti Va di sopra Ok, adesso deve fare lui la stessa cosa Vediamo, vediamo Vai, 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 vai Sì Cazzo, sì Buongiorno, bebo Ciao, bebo Vabbè, tranquillamente dietro che passa mio pare Ma non vi preoccupate Ciao, bebo Andiamo avanti Andiamo avanti Ok, andiamo avanti Andiamo avanti Andiamo avanti Andiamo avanti Marie Carino Ok Aiuto Ok Adesso mi sto preoccupando però Allora, diciamo che Ho capito Ho capito Eh, Nicky, ho capito Allora, dobbiamo saltare Dove Ah, ti devo dare una mano Non ho capito Eh, cadi Devo cadere? No Non devi cadere Ciao, bebo Ciao, Nicky Ah Che bello, no, mi chiedi ripongato Non voglio morire Allora, aspetta, Nicky Eh Aspetta, scendiamo la mia testa Ok Adesso, senza saltare Voglio provare a fare una cosa Cammina e buttati Senza saltare però No, aspetta Ok, no, rifacciamo Secondo me là sopra ci posso andare Perché ti spiego Se io vado là Ti uccido i cosi Cioè, dovrebbe Vai, buttati Sì, sì Cazzo Allora Eh, vai a prendere il primo punto Mamma mia Allora Aspetta, come ci vado Eh Buttati a sinistra E buttati Rifallo, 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 rifallo Ok Va bene, li ho presi tutti Sì Bravo, Nicky Aspetta che venga a darti una testa Salta Vai Prendi i punti Prendi i punti Pua Ok, perfetto Adesso salisci su Salisci su Oh, lanci un segreto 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 Come si diceva Come si diceva Come si diceva Eh, poi c'è un altro Però No, va bene Quello là Sono i punteggi Ripiamo dopo Vai Prima il segreto Prima il segreto Vai È facile Vai Vieni qua Guarda Ti faccio vedere Ah, sì Poi ho una stronzata Mi dicevano Eh, sì Mi dicevano Difatti Vediamo cosa Peppo Ci consiglia Ok, no Nicky Ok, ho fatto una minchia Ok, ok, ok Perfetto Allora, aspetta Allora, andiamo Andiamo a sinistra Andiamo a sinistra Andiamo a sinistra Sinistra Arrivo, arrivo Aspetta, guarda qua Se io faccio così Ok, ora faccio Woohoo Woohoo Io sono qua Io sono qua Io sono qua Non è difficile Questo segreto Vai Aspetta Parla per te Che io già mi sono perso Vai Vieni a destra Vieni a destra Ok Adesso salta sul coso E vieni dove sono io Visto che è facile Yes Segreto Ci siamo Ci siamo Nicky C'è la piccola stessa Woohoo Aiutami Salve Mi chiamo Mi sta girando la testa Aiuto Mi giro la testa C'è la piccola Ma è normale sta cosa Non lo so Non lo so Aiuto Aiuto Nicky Aiuto Ok, aspetta Io nemmeno faccio conoscenza con Pablo Ciao Pablo Guarda Io mi chiamo Peppo Il mio tizio è diventato già rosso Che vuole vomitare tra poco Ok Va bene Che dobbiamo fare Allora, di Lari Che ne so io Ok, ho capito Ho capito tutto Nicky Meravale che hai capito tutto Ah, dobbiamo prendere quello Dobbiamo prendere qualcosa là sopra Ah, tu dici Aspetta Mi butto un super salto Allora, aspetta Ti aiuto a salire Devi salire Sicuramente Ah, devo salire Ok Cioè, sali Ok Perpezzo Adesso Mettiti qua Stai ferro Nella pedana Sì Sì No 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 Ah, ho capito Ho capito Ho capito Ho capito Eh, ok Rimaneva Bene E che se smuove Io qua rimango Sta facendo Ah, hai ragione Ma quasi Ok No C'è Ah Sì Aniche Ah Ok No Giusto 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 Ecco Infatti Dammi la tua testa Dammi la tua testa Allora Io salto E tu vai subito La pedana Vai nella pedana No C'è Dicchè E' rotto Giusto E' rotto Come c'è rotto No E' beccato il muro Lì Aspetta Allora Salti Ok Eh Ah Ah Non ci stiamo a capire Qual è il problema Aspetti Aspetti Ho capito Ho capito Sono un genio No Non è vero Non ho capito Allora Sto coso Che scivola Qualcosa servirà Non credo Sicuramente Non credo Penso Li abbiano Menti La vervellezza Se proprio Dobbino dirla Tutta Allora Aspetta Sì sì Secondo me Sì All'aspetta Va bene Quello che dice Ho capito Nicchè All'aspetta Allora Scendi dalla mia testa Ok Volentieri Fammi saltare Fammi Ok Fammi saltare Ok Vai nella pedana gialla Non questa Quale L'altro lato L'altro lato Vai passa Vai Scegli giù Vai Viene la pedana gialla Ok Allora Poi Poi Ma la devi spiegare Ok E poi Poi Io dovrei essere sotto Che per saltare Finisco nel coso bianco Cado E arrivo a quel coso Mamma mia Ma ci vuole una laurea In ingegneria Per sto gioco Vai Di che Vai sotto Vai di andare sotto Ah eh sì sì No io già me lo so Dimenticato tutto Aspetta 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 Passa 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 Mi sono dimenticato Che dal coso verde Io non passo Ok Allora Adesso Quando io salto Eh Ehm Tocca di subito Quindi Va bene Ok Deve essere veloce Io Quindi non devo fare niente Devo solo stare fermo Wow Sì Dai cazzo Pumeggio Che culo No questa è tutta bravura Signori che c'è Lasci fare Yes Che parecchio Culo Ma che culo L'abbiamo L'hai finito in fretta Perché io non ci ho capito niente Mamma mia Nicchia Ok no Basta semplicemente fare così qua Ok sì perfetto Io in ingegneria Spaziale In ingegneria Eh Sto cosa so Aiutami a saltare Sì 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 No Aspetta Basta fare così Nicchia Guarda Guarda No aspetta Ok capo Nicchia Basta fare così Nicchia Visto Vai L'aspetto Vai signor Nicchia L'aspetto Signor Nicchia L'aspetto L'aspetto Bravissimo Bene Fatti un caffè Attenzione signor Nicchia Ed eccolo lì signor Nicchia Che salta e non ce la fa Io ti guardo della sera Ma è deficiente o lo fa apposta Ed ecco Signor Nicchia Crediamo in lei signor Nicchia Solo tre salti sbagliati signor Nicchia Dai tre salti che sono tre salti Oh bravi signor Nicchia Adesso Salta Stai fermo Tirato Boom Adesso andiamo di sotto Yes Visto che siamo bravi Oramai questo gioco Non ha più segreti per noi Qua sotto Qua sotto signor Nicchia Andiamo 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 Ok signor Nicchia Ho già capito Ah ok Ho già capito Quello ti conosce Evidentemente Aspetta Penso di aver capito Io invece ho capito Che qua si mette male Ok signor Nicchia Ho detto una cazzata Non ho capito un cazzo Signor Nicchia Aspetti No no Sei un bastardo No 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 aspetta Guardi Allora Bisogna fare così Guarda Visto No Ok signor Nicchia Se uno la sottocade Viene violentato Sono caduto Mannaggia Aiuto Aiuto Nicchia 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 Ho capito Nicchia Allora Vieni qua Nicchia Dobbiamo superarli Nicchia Sì sì Arrivo Allora Nicchia Dobbiamo superarli Vieni qua Allora Vieni qua Vieni qua Vieni qua Ne pesi Ne pesi Non si è pedissi Non si è pedissi Veni seca Veni seca Veni seca Allora Sono superabili Sono superabili Sei certo che lo so Guarda Vieni qua Vieni qua Io ti salto Questo mi vuole Eh sì Si ci sa Marino Ma si sono accoppiati Andiamo Nicchia Vai Seguimi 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 Passi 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 Salta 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 Vai Prendi i punti Prendi i punti Seguimi Visto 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 Mi sono cagato sotto Aspetta Com'è cazzo Ok adesso Andiamo Andiamo Basta fare così No basta Sì Sì Finish 250 20 punti Colpa tua No Quali punti sono Scusami E che ne so Guarda come saltano Vabbè andiamo a te A te A te Vai questo gioco Non ha più segreti Per noi Forse Forse Non lo so Ma hai ragione Bastava che saltavo Sono Caduto Ok Dai Ma che Oh e fai una stronzata A sto livello Dai E io non ci Sio Nick C'ho la testa grossa Io Fammi sentito sopra Eh che palle Sio Nick Io l'ho sempre detto E devi mangiare di me Sio Nick Ah certo Perché ora La testa è grossa Devo mangiare di me Eh certo Sio Nick Vai andiamo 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 Maria che piccolo Sio Nick Sio Nick Prima o poi Troverai un livello Dove sei tu Che non passi Io sì Come faccio Non passare io Che sono più piccolo Di te Sio Nick Che caspita Ne so Ma dove Andiamo avanti Ok venga qua Ma mi sento Mi sento Troppo vicino Allo schermo Sì Spesso Non me c'è qualcosa Io non vedo Un figo secco Così Nick C'è un qualcosa Che vola Sio Nick Te l'ho detto Che per colpa Passa veloce Oh my shit Passa veloce Mi devi far salire Corri Corri senza fermarti Corri senza fermarti Non ti fermare mai Ok fammi salire Adesso Fallo Fallo scendere Ah io devo Devo convincere Vai fallo scendere Sì però Vai prendi i punti Yes Vai Fai lo stesso tu Fai lo stesso tu Vai lo faccio Vabbè No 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 Sali tu Sali tu che Vai Bravissimo Venga qua Mi dia una testa Sì però Senza che si faccia schiacciare Quando sti uccellaci Si se ne vanno Grandissimo Signor Nick Senza farsi Signor Nick Però mi si fa schiacciare Così Signor Nick Però mi ci si butta Sopra Aspetta Vieni qua Eh no Hai ragione Aspetta Ok Vai Vai tu Vai Lo faccio cadere Grandissimo Deve venire qua Sì sì Quando questi due Se ne vanno Vai vai Veloce Ok vai Perfetto Vai cito Yes Siamo bravi Siamo bravi Signor Nick Hai visto La cooperazione Così Non spingere Allora Nick Yeah Ci dobbiamo andare Sotto due Non c'è scelta Vedi che mi sono spostato In tempo Allora C'è un Nick Andiamo Ok dobbiamo Vai salta Ok vai avanti Vai avanti Veloce Veloce Nick Ho bisogno di te Nick Veloce Vieni da sotto Aiuto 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 Vieni da Aspetta Ok Vai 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 Ok Vai vai Aspetta Lo faccio cadere Yes Aspetti Siamo Nick Aspetti No Questo me fa No Aspetta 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 Questo l'odio già Fallo cadere Boom Headshot Ti prendi punti Boom Headshot Arrivo subito Vai salta Ok perfetto Grande Nick Prendi punti Mamma mia Mamma mia Mamma mia Aspetta Max Max È rompendo Nick Ho capito tutto Vieni qua È rompendo di tempo Non ci stavo per finire lì No vieni qua Dammi la testa Dammi la testa Dammi la testa Salta Ok non ho capito un cazzo Nick Il bell'importante è Vuoi andare a destra Puoi andare là Ok Perfetto Aspetta Nick Io li rompo tutte e due Poi lei fa cadere i due cellaci Vai Aspetta Aspetta Vai fai cadere i uccelli Perché sei saltato Perché sei saltato Perché sei saltato Scusa tu li piglio Io li devo prendere Eh sì ma non c'è bisogno di saltare Sì non è lei Però dai Vai va di lei Vai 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 Già questa la Non fa Aspetta Vai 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 Prendi punti Rompi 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 Perfetto Prendi punti Mi sento Però Eh beh Però Se l'altro uccellaggio Si mette davanti Io non lo vedo C'è Peppo che non vede gli uccelli Raga Eh non è che Aspetta Io mi sono caccato sotto Mi sono caccato Mi devi scusare ma io Come ci aspetta Devo venire Eh sì vieni da me Perché dammi la testa Salta Buona morte Allora diciamo che la testa C'era Inzicano Vai Ti preoccupare Ti preoccupare Vai Vai avanti Vai avanti Fanno scavazzare Fatti scavazzare Perfetto Adesso E tornare No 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 Aspetta lo devo saltare Attento Dobbiamo scendere Tutti a due Mi sa No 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 ora t'ammazzo Ora t'ammazzo Aspetta un attimo Aspetta un attimo Eh vabbè Ora t'ammazzo Ora t'ammazzo Non t'ammazzo Signor Nick Non deve scendere così brutalmente Aspetta Mi dia la testa Testa Sì salti Oh yes Ok rompi tutto Pure tu ti vuoi rompere Eh Allora aiuto Ah che culo ci sei arrivato Aspetta Io ci arrivo Aspetta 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 Oh yes Sti cosi hanno rotto Il cazzo Aspetta Allora Ok Tu aspetta qua Aspetta qua Va bene Non me ne vado Alla signor Nick La guardo Buona Buona morte Buona morte Guarda guarda Guardi signor Nick Aspetta Deve passare l'uccellaccio Però eh Sto figlio di sozza Qua Eh sì vabbè Però l'uccellaccio Non è Eh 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 L'uccellaccio di merda Deve essere tutto a sinistra Tanto io mi faccio il riuscito Qualcosa ci mette due ore Però Che veloce Due ore qua Mamma mia Allora aspetta Nick Nick Mi distrai Mi distrai Perciò fermo un attimo Succhiamolo Sì miracolo Succhiamolo Allora signor Nick Aspetti Aspetti Aspetta Sì aspettiamo Che l'uccello Signor l'uccello Aspetta Ok vai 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 Vieni a prenderesti due punti Ora ora Fai cadere l'uccello Non ti fermare Yes Prendi tutti i punti Oh yeah Tutto preso Sì sì Tutto preso signor Nick Viste siamo forti Oddio che cosa è quel pisellino Signor Nick È il suo pisello quello Aspetti Ah beh Ho capito Forse Poi una testa Cosa vuoi Sali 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 Perfetto Adesso Vieni qua Ok sono Nick Sono figli di puntare Nei creatori del gioco Hanno messo Casualmente Hanno messo qualcosa Ah Era Sali Perfetto E mi devi aiutare tu No al contrario Fammi saltare No fammi saltare Fammi saltare Ok salti Ok Mannaggia la zozza Di Carlo Antonio Salta Va bene Me l'hanno fatto Strimensità Adesso Salta e vieni pure tu qua Devo fare Ah tu salti Io salto Vado a destra Sì Vabbè tu puoi passare Chiaramente Sarà un motivo Per qualcosa Un motivo Non Che quel rumore Non so come Venire Vabbè non venire Ma lei Finisce nel livello Ok Gionic Mi sa che c'è qualcosa Che non funziona In questo metodo Probabilmente Devo venire io Da te Aspetta Sicuramente Sicuramente Se non ti mettevi davanti Però Ho fatto una puttanata Quindi signor Nicchia Aspetta No No Aspetta La puttanata L'hai fatta ora Venendo di nuovo di qua Salti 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 A posto Ora Aspetti Mi dia la testa Ok salti Ok Vieni di qua Ok Gionic L'ha fatta la puttanata Lei adesso Madonna Mi dia la testa Tornata di puttanet Gionic Ho capito Gionic Per puro culo Ho capito Venghi di qua Ah no Le devo far salire Vai salga Salgo Ho capito Gionic Vai È abbastanza semplice Salta Salta Ok Vieni Vieni qua Perfetto Vai avanti Ah si è ben chiaro Vai Porca miseria Molto chiaro Signor Nicchia Noto Allora Venghi qua Venghi qua Maria Signor Nicchia Però pure lei Dai C'ha le dita Mi salga in testa No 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 È il contrario Gio te scusi Salti Ok Venghi di qua Porca di quella Schifosa Vai risalti Risalti Ok Ok Perfetto Adesso deve fare tutto da solo Signor Nicchia Venghi Dai Non era così Ok Ti devo aiutare a saltare pure io Stavolta è colpa mia Dai salti Ok Ok Devo dire che è bellissima sta cosa della cooperatività Salta Vero vero Dove è il tasto per chi si installa questo gioco Salti Yes Ok Venga qua a destra Ok adesso Perfetto No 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 Non saltare Salta Vai avanti E stai là Stai fermo Ok Va bene Oh yes Passati Chissà che se cavolo serviva qualcosa là sotto allora Eh Non è che Stai attento Che è qua Aspetti No forse non ci vado Sgraziato Perché mi spingi Ok Aspetta un attimo Dici che forse so io quello che devo seguire sopra No si non nicchie Eh beh tu puoi passare di qua Sì è lei si non nicchie Allora le spiego cosa deve fare Lo so è una pazzia Allora Ah no vabbè Aspetta Io salto Lei deve essere velocissimo Perché io passerò là sotto Lo farò cadere Allora vai Vabbè ho capito Vai salta veloce Perfetto Grande nicchie vai Ho saltato Vai veloce Perfetto Ma porca di quella Zia Ma di più Si non nicchia però Non lo stuzzichi Vai veloce Si non nicchia Non lo stuzzica lei Ci va lei Fa le puntate col dito Passa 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 Vai Si non nicchia Aspetta Aspetta Vai veloce Salta Ma porca non ci arrivo Questo è un problema Si non nicchia Dai dai Va bene Facciamo l'ultimo tentativo Ah finalmente Ci arriva Miracolo Eh si però lo dobbiamo uccidere Venga qua Appunto Eeeh Ah tu devi andare Salta Salta Ok Aspetta E io Ok no al contrario Al contrario Al contrario Venghi Venghi qua Sì Al contrario Vai salta Vai Ok Prendi punti Yes Adesso andiamo Visto Visto signor nicchia E tutto è superabile Eh dai Questa qua è bellissima Eeeh Facilissima Certo E io Oh Alleluia Woohoo Due ore e mezza dopo Mamma mia Fantastico Dai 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 Però dai Visto che è fattibile Dai Mamma mia